Ma paluksin, et see on eri arvamus fikseeritud protokollis, eri arvamus on. Ja siis on, et see oleks ametlikes dokumentides sees. Kas saadate vaasele siia? Mida? Mõtlesin, et mõtlesin mingit kirjad. Et siis eri arvamus juhu fikseeritakse kirjad. Läheme siis ja ülesanded siis ääretulemuskomisjonis otsusime tagada järgmiselt. Esimese Veiko Kütt, sekretär Marge Manniste ja liige Erik Järv. Nüüd viime siis läbi linnapea hääletamise, saate allkirja vastu sedelid, hääletussedelid, kus siis saab anda poolt hääletada. Kui ei ole poolt, siis ärge märki kõik. Kuidas? Tain poolt. Siia ruutub poolt hääletada, et linnapea valimises on vaja 9 poolt hääletada. Kui ma tahan ilmselt valida, siis minu peab tegema siia risti tegema. Risti tegema. Ja kui taha, siis ei tee midagi. Aga kes siis risti teeb? Siis poolt hääletada. Komisjon teeb ära. Komisjon teeb ära. Palju taha on? 16. 16. Pärast näha, kui poolt. Ei, kogulaks ei tohi riigi. Thank you.
sa oled selle raske töö teinud. Teinud juba, jah. Thank you.
Thank you.